Kita pada bareng-bareng sampeang uleq tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si masih nyadeq ita berbagai macam nikmatna, sehingga alhamdulillah, leq jelo sine malak ita pada bareng-bareng bermuzakarah. Malak ita bareng-bareng dengaran diriq ita hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, muzakarah te saat sine wah leq akhir hari terakhir, leq bulan Jumadil Akhir, taun 1447 Hijrah. Insyaallah ita wah leq kisaran tanggal 26 bulan Jumadil Akhir. Jadi ita syukur tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si keduana, selawat dan salam semoga tetap tercurahkan tipaq Rasulna Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, sendeqman te pada bareng-bareng jelasang ya dengarang beberapa keterangan nas-nas agama Nabi sallallahu alaihi wasallam badaq ita tentang keadaan te leq akhir zaman. Nabi dalam keterangan hadis riwayat Bukhari dengan Anas bin Malik, "Inna min asyratis sa'ah." Artinya bahwa sesungguhnya leq antara tanda-tanda akhir zaman. Ita ne wah akhir zaman wah, nggih. Akhir zaman wah tao te badaq ne si Nabi, tanda-tanda akhir zaman sine ayyurfa'al ilma, artinya terangkatne ilmu. Ilangne ilmu no. Ya, kumbeqne, bilanganne ngangkat ilmu siq Allah, bueq lueq ulama-ulama beleq sine ninggal dunia. Lueq dengan seluas-luas ilmune, perluas ilmune sine ninggal dunia. Ini salah satu lengan tenaoq bahwasane Allah Subhanahu wa Ta'ala ngangkat ilmu. Jadi, leq antara tanda-tanda akhir zaman sine adalah ayyurfa'al ilma, terangkatne ilmu sine. Baitne ilmune siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngumbe siq Nabi tiang siq Allah, wafatangne dengan siq lueq ilmune. Ya, jadi hampir-hampir amun te gitaq, leq masante sine kan ndeq naraq aran mujtahid mutlak. Ya, setelah wafatne Imam Hanafi, Maliki, Syafi'i, kanca Hambali. Ndeq angkun terangkatne ilmu, angkun kurangne ilmu. Bahkan ndeq naraq tedengar neke saat sine misalne, ya, dengan maraq Imam Syafi'i tentang Al-Quran, dengan maraq Imam Bukhari tentang hadis, ya, dengan maraq Imam Ghazali tentang ilmu tasawuf, ya, ndeq naraq dengar nengken. Ini salah satu contoh tanda akhir zaman sine ayyurfa'al ilma, yaitu terangkatnya ilmu. Wa yazharul jahla, artinya tampaknya kebodohan-kebodohan. Artinya kadang-kadang kita kurang memperhatikan ilmu. Lueq ita kurang merhatian ilmu. Ya, kadang-kadang leq bija jarin te kurang perhatian te tentang ilmu. Ini keterangan Nabi ngenang yazharul jahla, yaitu tampak kebodohan-kebodohan. Ini tanda dengan akhir zaman yang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yafsyu zina, nyebut ya, lueq dengan biasa-biasa tentang zina, ndaraq merasa berdosa. Tentang kita kan, ya, maka rere-rere, demen-demen ya. Anggapnya biasa-biasa perbuatan zina, yafsyu zina nyebut ya si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini tanda-tanda akhir masa, ndaraq merasa bersalah ya, seolah-olah ndeqne bersalah ketika ne gawe hal-hal larangan agama. Demikian juga yasyrabul khamra. Jadi minuman khamar ne anggapne minuman biasa. Ya, minuman biasa, khamar ne berem, bahasane anggapne minuman-minuman biasa, ya. Ndeq naraq merasa berdosa ne, ndeq naraq merasa bersalah ketika ne nginem suatu larangan minuman tersebut tiaran khamar. Khamar sine memang awal Islam sine kebiasaan dengan Arab. Ini mun te gitaq cara Nabi dakwah khamar agak pelan-pelan, ya, nggih, ketika ne dakwahang ake ngumbe carane dengan Arab no ake ne jeraq nginem khamar. Ndeqne langsung ngenang haram khamar, bertahap-tahap berdasarkan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq ngenang yas'alunaka anil khamri, hai Nabi Muhammad, lamun araq badaq tentang khamar, badaq yang ismuhuma akbaru min naf'ihima. Artinya mudaratnya lebih beleq ketimbang manfaatnya. Ya, ternyata araq mudaratnya, araq manfaatnya, ya. Bertahap ya jelasannya dengan Arab nule. Nah, baru ketika ne mabuk ketika sembahyang, la taqrabus shalah wa antum sukara. Nah, ketika ne sadar para sahabat, no yang turun ayat ngenang, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan. Apa artinya sini? Begitu kuatne minuman kebiasaan dengan Arab sine. Bahkan masa nengke akhir zamanne anggapne minuman biasa-biasa. Bahkan ketika neng inem khomar, neng inem khomar parane ndeqne mengikuti perkembangan zaman. Ini masante senengke, nggih. Wah Nabi wah barete ngenang, "Inna min asyratis sa'ah," di antara tanda-tanda akhir zaman sine, merajalelana minuman khomar sine. Bahkan di Indonesia kan legalangne merah basane ndeq bani apa arane haramang sebagian tempat. Anggoane dengan alasan berbagai macam alasan. Di ini tentang ite leq akhir zaman. Wa yazhabur rijal wa tabqa nisa. Apa yazhabur rijal? Lueq dengan mame sugul dengan gubuk, lalu musafir, ya. Ya, beberapa tempat termasuk ite leq Aikmel terutama kantong TKI ngaran kan, kantong TKW. Lueq dengan mame no lalu ninggalang senine tipaq luar negeri. Benar Nabi ente kan, Nabi ngenang yuzhabar rijal wa tabqan nisa, nah nyebut ya, lueq dengan mame lalu dengan tempat tinggalne sing ngenteng dengan nine, dengan nine doang. Ya, ini penjelasan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang tanda-tanda akhir masa. Apakah ketika tepada dengan hadis ini itu menjelaskan bende, dia terus bersemangat ya. Terus tepada bersemangat, ngumbe bersemangat sine, terus tepada kembangang ilmu. Ya, memang takuin bahwasane ulama-ulama beleq ne seluas pengetahuan ne wah ninggalang ite wah ndih. Ini masalah laguq tiang ngene jemaah sekalian sebutnya keterangan hadis, "Innamal ulama warasatul anbiya." Sesungguhnya para ulama no warisan para nabi. Mara basa si beruq hampir ndeq naraq dengan takwin ke mujtahid mutlak setelah wafat Imam Hanafi, Maliki, Syafi'i, kanca Imam Hambali. Ini gambaran bahwa ayyur fa'al ilma, ilmu sine tangkat si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite no, ayo wah. Ite girang waktu tebeci ngaji ke ngumbe keadaan bija jarin tekan, ya. Mulai ya, mulai wah ilmu ne kurang. Ndeq mele mere semangat te kan. Yang berkewajiban te selapuq te dengan toaq sine harus tepada berdoa, berusaha kanca berikhtiar. Ini sebagai permulaan pengajian te hadis dengan Anas bin Malik nih. Beberapa hal mazakar sesaat sine site pada perhatian bareng-bareng. Pertama, firman Allah dalam Al-Quran, "I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali wal aulad." Mara maksudna ayat sine, de pada taoq ling firman Allah, kehidupan dunia sine. Dunia taoq te sine la'ibun wa lahwun, permainan, ya. Permainan nyebut si Al-Quran sine. Wa zinatun, bareng perhiasan, dunia ne perhiasan. Wa tafakhurun bainakum, nyebut ya, taoq dengan berbangga-bangga, ya. Taoq dengan saling pegitangin dunia sine. Tentang apa? Fil amwal, tentang harta benda. Wal aulad, tentang anak jari, ya. Ini barat, insya Allah, kehidupan dunia ini permainan. Ya, kehidupan dunia sine perhiasan nyebut ya. Kehidupan dunia sine dengan Al-Quran baraita nyebut ya tafakhurun bainakum, taoq dengan saling berbangga-bangga. Apa bangga yang si kebanyakan dengan sine? Takasurun fil amwal. Apa takasurun fil amwal sine? Berlomba-lomba tentang lueqna harta benda, ya. Takasurun fil amwal wal aulad, tentang anak jari, tentang bija jari. Ibarat si Al-Quran, "Kamasali gaisin a'jabal kuffara nabatuh, summa yahiju fatarahu musfarra." Ini kajina si suatu disiplin ilmu arane dengan si jiwana berari tepa ilmu tasawuf. Ini pandangan tasawuf. Nabitna ayat kamasali gaisin a'jabal kuffara nabatuh, ibaratna mara seorang petani, gitana talatan le sang bagus petani. Ya, sang bagus talatan, summa yahiju fatarahu musfarra, tiba-tiba kuning ya. Cara kuning sina, summa yakunu hutama, hancur ya. Artinya pantuna si ulama dengan sufi sina, kehidupan dunia sina si memang melaliang ita. Permainan lueq dengan apa na tersilau oleh permainan, lupa ya, ndih. Lupa ya tentang suatu tempat tersebut ya akhirat si sangat kekal. Kenapa? Karena permainan dunia. Wa fil akhirati, nyebut ya dalam keterangan ayat, wa mal hayatud dunya, akhir ayatna, illa mata'ul ghurur. Tiadalah kehidupan dunia sini melainkan sesuatu si ngelaliang ita, ya. Laleang ne te siq kehidupan dunia. Yang penara dengan sigerang nyepung dalam ilmu ihsan arana pembersihan jiwa dengan mantau sesuatu dengan hati atau dengan jiwa, sering tersebut tiaran supi. Ya, sering tersebut tiaran supi. Dengan supi seno orang yang menyebut ya, orang yang menyediakan dirinya hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini tersebut ya dengan supi. Sehingga seorang supi aran Syekh Junaid Al-Baghdadi, apa nyebut ya, bersih ate dengan apa saja yang mengganggu kepada Allah. Ya, apa sing ganggu ya tipaq Allah. Si keduana memegang janji dengan Allah dalam hal hakikat. Apa janjina? Tuhan dalam alam arwah ngenang alastu birabbikum. Intinya janjina. Ya, waktu ente ada dalam kandungan, waktu alam arwah nyebut ya, firman Allah, "Alastu birabbikum?" Ndeq ne ku Tuhan deke. Qalu bala. Jawab te ngenang iya. Ya, ini enti ne si dengan si besupi, artinya tene memegang janji dengan Allah bahwa ia berjanji Allah sebagai Tuhan. Maka ia mengenal Tuhan, terus dengan supi seno tekun beribadah kepada Allah, rajin beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus mengikuti contoh yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cara sembahyangna, ya, cara puasana, cara hajina, mengikuti apa si contohangna si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini jemaah sekalian, yang pernah sebut ya dalil supi seno baitna ayat sine. Ya, lueq dengan silau si kehidupan dunia, laguq dengan si besupi ndeq ne jauq lengan dunia, laguq ndeq ne terganggu si keduniaan. Karena yakin leq firman Allah bahwa sekehidupan dunia ne permainan, ya. Permainan nyebut ya, termasuk kehidupan dunia sine taoq dengan berbangga-bangga. Dua sebutnya tene, takatsurun fil amwal wal aulad, dengan berbangga-bangga tentang harta benda, bareng dengan berbangga-bangga tentang anak jari. Aulad artinya anak jari. Kan kita tokol kan, apa ngene, kita anak tentara. Kita anak, ilah, ilah pun deh. Biasanya ngono doang sebutan dengan engke. Ya kumbena, karena Al-Quran pada itu, itulah dunia. Ya, itulah dunia sini akan pandangan dengan supi, selalu memegang janji dengan Allah, bersih hatinya terhadap apa saja yang mengganggu kepada Allah, si keteluina sina mengikuti contoh yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam syariat atau dalam aturan beragama. Nah, di antaranya suruqna dengan supi sina beberapa negawe. Di antaranya sina suruqna selalu bertaubat kepada Allah. Nggih, yang pun kata taubat no tengadu lapat kepada beristighfar, ngendeng ampun tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana taubat sina ka menyesali perbuatan buruk yang pernah dikerjakan, siwah tegawe sesalinte yang pun tersebut tiaran taubat. Nabi dalam keterangan hadis, wallahi, wau sine qasam aran sumpah. Nabi te bersumpah na, wallahi, demi Allah, inni la astaghfirullah wa atubu ilaih. Sesungguhnya aku sine, sabda Nabi te sine, ngendeng ampun tipaq Allah, fil yaum, bilang jelo. Aksara sab'ina marrah, lebih lengan 70 kali. Ya, Nabi ne. Ya, Nabi sine ngendeng ampun tipaq Allah pira? Lebih lengan 70 ka. Lamun ite pira kali te ngendeng ampun, bakeno diri tendih. Pira kali sejelo sine te ngendeng ampun. Nabi ente bersumpah ya, aku ne bilang jelo, ku baca astaghfirullah. Ku bertaubat kepada Allah, sabda Nabi ente sine ngenang aksara sab'ina marrah, lebih lengan 70 kali. Istighfar, padahal wah taoq te Nabi ente sine maksum. Apa ti maksum? Terpelihara lengan dosa. Laguq tetep Nabi ente sine bertaubat lebih lengan 70 kali. Bahkan leq hadis ini nyebut ya mi'atu marrah, yaitu 100 kali. Ini salah satu amalan ke selalu dengan si supi sine istighfar nih, sehingga arane dengan belajar supi, apa nyebutnya, arane khulut ya, suruqne beristighfar pira kali? 100 kali. Apa lapatne? Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu. Lamun tepantun engke kadang-kadang dengan jangankan ini si satu sekali, ya satu sekali jeraq sembahyang pun kadang-kadang tinggalan istighfar. Ya, tinggalan istighfar siane. Ketika ninggalan istighfar, yakin ya ngaku cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Padahal dalam keterangan hadis sahih nyebut ya, lamun de pada selesai sembahyang sabda Nabi, apa nyebut ya, lah de pada baca istighfar salasan telu ka, telu minimal suruh si Nabi. Ya, lamun de pada selesai sembahyang, sabda Nabi ndak lupa baca istighfar telu ka. Sahabat, apa, sahabat Auza'i Walid aran. Ketuanin Auza'i kaifal istighfar. Bengumbe sitang istighfar Imam Auza'i ngena. Jawab na si Imam Auza'i ngenang astaghfirullah. Nggak no kan dia astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Telu kali, telu kali dan lueq ninggal apalagi si satu sekali sangat lueq ndeh. Kan jauh sekali tersina, si paling berbahaya, anggap ta diri ta wah ngikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lamun ta baca hadis na, Nabi ente sina bilang jelo istighfarna 100 kali. Selesai sembahyang, perintah na si Nabi, ndak lupa istighfar telu ka. Perkataan ngumbe ongkat ka, ngumbe ongkat tiang istighfar dengan Imam Auza'i, si Al-Walid, ajarnya si Imam Auza'i ngenang astaghfirullah. Sehingga Imam An-Nawawi ngenang paling kurang na astaghfirullah, nyebutan kapin astaghfirullahalazim, kesempurnaannya sina astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Dene pada mersalam ke paling kurang assalamu alaikum kan ngono. Dia salam batu tu kan rombo ya assalamualaikum warahmatullah. Rombo ya wabarakatuh. Rombo ya ridwanuh maghfirah kan rombo ana doang. Nih sampai perombo-perombo doang sina kan. Lagu paling kurang na assalamu alaikum. Paling kurang na ketika istighfar sina astaghfirullah. Lagu biasa gawe ta astaghfirullahal azim. Intina sok ta pada beristighfar kepada Allah. Dan ulama nyebut yang petelu kali mudah-mudahan nampunin ucapan-ucapan ta si Allah. Nggih, mun araq kesalahan panca indera ta mudah-mudahan tampunin si Allah. Lamun araq pada ngenembara basana anggota ta mudah-mudahan nampunin si Allah. Kan telu tipan uleq ketika tenang astagfirullah telu kali. Aku ndak lupa nih minimal telu kali setelah ta selesai sembahyang si lima waktu. Ini salah satu ajaran ya, ajaran tersebut ya ajaran dengan si mele bersihang atina menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Si keduana syukur, nggih, cara ta syukur ya si beci-beci ta syukurin, insyaallah si beleq bamu ta syukur, nggih. Mulai langan si beci-beci si sederhana. Ino sita pada syukurin. Yang pada sebut ya, la in syakartum la azidannakum. Lamun da pada bersyukur dengan firman Allah, kurombo nikmatku ngena, ya. Langan si sekecil sadena ta pada syukurin, ndak lupa pada bersyukur kepada Allah. Yang dalam keterangan hadis kursi, ketika ta pada kebagusan, man wajada khairan falyahmadillah. Lamun sade ta si Allah le hal-hal si bagus, ndak terlupa baca alhamdulillah. Sebagai bentuk rasa syukur tipa Allah, sadena tempatangne ta si Allah le tempat si bagus, girang ngaji, girang sembahyang, ya, girang baca Quran, girang baca selawat, girang zikir, ke tempat bagus dang ini. Yang pada barat hadis kursi ngenang, man wajada khairan falyahmadillah. Lagu lamun ndeq wa man wajada ghaira zalik, lagu lamun ndeq nyebut ya, fala yalumanna illa nafsah, ndak salahang dengan lain, tesalahang diri tersendiri, ndak tenang gara-gara yang pendeku mau ngaji, gara-gara yang pendeku sembahyang berjamaah ba salahang diri, teng nyebut ya, fala yalumanna illa nafsah, ndak salahang dengan lain, tesalahang diri tersendiri. Pasti dua-dua ni berdua pasangan ya jemaah sekalian. Araq ia mazmumah, araq ia mahmudah. Yang peristilah dengan ilmu sufi sina, araq aranna tahalli, takhalli kanca tajal. Tahalli sina yathuru nafsah an sifatil mazmumah. Ita pada bersihang diri ta dengan sifat-sifat si kurang bagus. Selapuq te sine araq sifat bagus, araq sifat ndeqne bagus. Si sifat bagus narane sifat mahmudah. Si sifat ndeqne bagus nare sifat mazmumah. Nah, sifat mazmumah sine te berusaha ngurangin ya. Ndih, dengan Imam Ghazali sekitar 90 lueq lah ilah. Ndih, mana-mana ke 60 sana lueqan ndaq ne sampai apa arane sifat mazmumah te sun lueqan bareng mahmudah te mah ilah ndih. Mahmudah ada 10, ampun mazmumah 80 bukan rugi te ne. Ya, terus-terus te pada berusaha apa arane ngilangang sifat-sifat si kurang bagus. Istilahangne aran takhalli, tahalli kanca tajalli. Tahalli sine yatuhhiru nafsah an sifatil mazmumah, gin te pada bersihang diri te dengan sifat-sifat si kurang bagus. Mbe misalne, kulu wasyrabu. Kulu, makanlah. Kanggo te makan. Nggo, mubah ndih. Wasyrabu, minumlah. Firman Allah, wasyrabu, minumlah. Laguq apa larangan? Wala tusrifu. Laguq ndaq berlebih-lebih. Berlebih-lebihan kanggo sine. Ya, pernah butaran sat, pernah syarhut ta'am ngene, ya girang makan berlebih-lebihan, ndih. Silahkan makan, silahkan minum, laguq la tusrifu. Ndaq girang berlebih-lebih. Innallah la yuhibbul musrifin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeqne seneng terhadap sesuatu si berlebih-lebihan. Si keduane tahalli yatuhhiru nafsah bi sifatil mazmumah, te pada pertahanang sifat-sifat si bagus si araq leq dalem diri te. Makanya di satu ayat, dua badaqne araq sifat mazmumah, araq sifat mahmudah mbe ya. Innallah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba. Perintah sine. Innallah, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, perintah nite berlaku adil. Perintah nite pada ihsan. Sering tiang itang ihsan sine jemaah sekalian, ndih. Ihsan sine berlaku bagus. Ya, pada keterangan hadis lain nyebut ya, innallaha katabal ihsan ala kulli syai. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala wajibang ite berlaku bagus terhadap sekalian sesuatu. Termasuk padan te manusia, termasuk hewan-hewan, termasuk lingkungan, kan? Ampun sering nyontohang apa kejadian engke beberapa kejadian banjir segala ne sine karena ite sine kurang bagus leq alam, ya. Sehingga terjadi di Sumatera ribuan, Sumatera Barat, Sumatera Utara, Aceh ribuan. Ai, la ilaha ndih. Ribuan dengan beh pire bale ngene. Kenapa? Karena ite sine ninggalang ajaran agama, ya. Ndeq te bersahabat kanca alam be lop, ndeq te si alam no. Seru kita. Pada Quran jauh-jauh sebelum nengenang zaharal fasad fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas, wah tampak kerusakan di daratan lautan kena bekas-bekas tangan manusia. Manusia dan pegawean. Ya, ketika datang peri bencana, sini nerima ya, ite manusia si ontor, kan manusia sini. Pire bale ontor, pire manusia, bahkan beberapa manusia ni makin deitan ngena. Karena bekas tangan-tangan manusia. Karena itu ninggalang ajaran agama. Nabi ngenang, "Innallaha katabal ihsan ala kulli syai." Allah Subhanahu wa Ta'ala ngewajibang ite berbuat baik terhadap sekalian sesuatu. Tidak hanya pada manusia ente, hewan-hewan suruq tejaga siq Allah, termasuk lingkungan sekitar te pun suruqne jaga siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang tersebut ya, innallah, perintahne, ya'murukum bil adli wal ihsan. Allah merintah te berlaku adil, berlaku baik, nyebut ya, nyebut wal ihsan berarti berlaku baik, wa itazil qurba. Apa itazil qurba? Te pada sareng sadeq leq karib kerabat. Saling sadeq, saling bantu yang itazil qurba. Kerabat terdekat te pada saling bantu no kenanan dia. Lah, angkat sing dua ayat sini. Waktu khutbah sini jamaah sekalian, saya pernah menda khutbah setiap Jumat selalu dengar khatib baca innallah ya'muru bil adli wal ihsan. Sehingga dua ini Umar bin Abdul Aziz. Sai Umar sini keturunan dengan Umar bin Khattab. Arane Umar bin Abdul Aziz. Ya, waktu ne merintah, ya, kita ne lah kurang adil masyarakatne tipaq Sayyidina Ali, ya, kurang adil. Kita ne pai perintahne, ada perintah khalifah no mendi perintahne nang selapuq khatib harus ne baca di akhir khutbahne, "Innallah ya'muru bil adli wal ihsan." Akhirnya berlaku adil selapuq sahabat yang pun sampai nengke tebaca ya. Ya, setiap dengan khutbah, nah, pasti tutupnya ayat innallah ya'muru bil adli wal ihsan. Sungguhnya Allah Subhanahu wa taala merintah kita berlaku adil, berlaku baik bareng wa itazil kurba, tesaling bantu leq karib kerabat nyebutian. Dih. Ini perintahnya sina wa yanha anil fahsya wal mungkar. Nah, ini larangan. Telu perintah, telu larangan. Baraq nite fahsya, baraq nite mungkar, baraq te bauk berlebih-lebihan dah nyebut ya. Telu perintah, telu larangan. Ini tepada bareng-bareng dia tahal di sini yathuru nafsah bisifatil mazmumah. Lamun sade istiqomah ya, misalnya itu bersyukur, misalnya kata baik. Nah, ini tepada berusaha mertahanang ya, ndak sampai lepas ya. Istiqomah terus kebaikan ndak sampai lepas, terus tengendang tipaq Allah Subhanahu wa taala. Nah, baru ampun tek tipaq tajalli ngene nyebut ndih. Tajalli kenyataan silanganna Nabi Musa leq falamma tajalla melene berit kejatuhan Nabi Musa. Keras melene ndih. La ilaha illallah. Keras melene Nabi Musa sina. Ya ketika anda berbicara dah melene berit kejatuhan nyebut ya. Yang pernah ada bukit terus sina, yang firman falamma tajalla mun mele ba gitaq lamun utuh gunungna bedait ita ngene. Laguq tiba-tiba tampan hancur gunung. Fasaiqa pingsan Nabi Musa alaihissalam nang ya. Ini kan kenapa nih angkun giroh keinginan dengan Nabi Musa alaihissalam selalu berdialog dengan Tuhan. Kallamallahu Musa taklima. Nabi si paling tersebut dalam Al-Quran adalah Nabi Musa alaihissalam. Yang pernah istilah tajalli ini Al-Quran ngena. Ketika Allah nampaqang nyebut ya, hancur gunung sehingga pingsan, pas saiqo nyebut ya, pingsan Nabi Musa alaihissalam. Nggak pada ulama nyebut ya, araq tajalli zat, tajalli sifat, tajalli asma, tajalli af'al nyebut. Aran ini apa ya? Tajalli zat, tajalli sifat, tajalli asma, kaca tajalli af'al. Laguq mun kita tingkatan apa? Tingkatan terakhir ini sewah telaluin tahalli kanca tajal. Ya, sita naba dengan sigaran tasawuf, so tahu dia tahu, ih, bingung gitu kan? Apa kena mau kan dia naba tasawuf, tasawuf ngerti ya. Lamun dia geran tasawuf, dia ngerti tentang tajalli. Deh, aku ini jemaah sekalian dengan sufi sino marasi beru, apa nyebut ya, memegang janji dengan Allah. Berjanji ya gini bertuhan kepada Allah, berjanji gini beribadah terus kepada Allah. Maka dengan tasawuf no rajin beribadah kepada Allah. Beda ya, mengikuti contoh-contoh yang dicontohkan oleh Rasulullah. Yang pesan tersebutkan salah satu rubin bahas tentang dengan khalwat. Si berkhalwat pada Nabi Rasul. Berkhalwat ya kan. Nabi ente sino berkhalwat leq Gua, Nabi Musa berkhalwat leq Bukit Tursina, dan sino berkhalwat yang betone leq Bukit Arafah, tono terberkhalwat ya, berkhalwat ya. Nah, kan ketika dengan berkhalwat, nah berarti yang ngikuti apa si gawe, nah si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi ente syukur, kita bersyukur tasawuf nah. Nabi ente sabar kan, wah rubine bulan apa Rabiul Awal, Nabi ente tipaq Taif, lemparne si perlu Taif, ndeq bene ngelawan Nabi ente. Doa yang ne ya. Artinya senapa kenana balasna sesuatu si ndeq bagus si kebagusan. Bahkan Nabi ente berdoa ngenang Allahumma hdi qaumi. Laguq lamun tetipe itu kan sekat ya tindih. Naraq dengan ngena itu lawan te dengan bakal lebihan isi te. Nah, ini tanda pekih arane sino. Kalau lamun sufi sino be Nabi ente lemparne si dengan Taif, laguq doa yang ne ngenang Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lam. Nah, cara-cara Nabi ne, akhlak Nabi ne, ine medene ikuti si para-para sufi. Nah, Nabi ente tekun beribadah, dengan sufi pun juga tekun beribadah kepada Allah. Salah satu syarat sufi sini adalah al-ukuf alal ibadah, tekun beribadah mare Rasul sallallahu alaihi wasallam, mare khulafaur rasyidin, dan mare salafun soleh, para ulama-ulama terdahulu. Laguq sekarang nanti bus ini dengan apa nama terbaca di Ahmad bin Hambal apa ngena bijana mamiku sembahyang bilang jero kelem pira ngena 300 rakaat. La ilah, luar biasa. Pira rakaat ya nah? 300 rakaat. Itu pira itu? Ya? 17 terombok 22 pira ya? 17 rakaat kan sembahyang lima waktu 17 rakaat. Terombok si rawatib 22 pira ya? Hah? 17 terombok 22 39. Ngone ente sembahyang duha pira rakaat? Hitungan itu wah ya. Ente sembahyang tahajud pire keitung ba masih kurang doang ya, ailah. Itu bu male ya. Ahmad bin Hambal ne ling bijene ngenang 300 rakaat bilang jo bilang kelem. 300 bilang kelem ne nyebut. Nah, ketika ne sakit ine beruq ne karublah sebut. Nah, lailah masih sakit doang kan cita sehat masih jauh ite dengan ulama salaf. Noh, ya, angka mentenang ngikuti ulama salaf mula besembahyang te nomor salaf. Ya, nomor salaf no sampai ndak ne kurang karublah rakaat ndih. Nah, busi te ino. Ini ulama salaf no jemaah sekalian. Yang sering nyebut ulama tersebut urut Nabi sebenarnya kita contoh. Tersebut para khulafa yang kita contoh, kita sebut ulama salafun soleh no, mudah-mudahan tem nyontoh ya sebenarnya ya gawen te pada muzakarah. Ini bahasan si pertama tentang ayat i'lamu annamal hayatud dunya sini lengan pandangan atina. Sedangkan si selanjutnya lengan Abdurrahman bin Abi Bakrah lengan bapak nengenang apa nyebut ya inda kunna inda Rasul sallallahu alaihi wasallam kami di sisi Nabi. Faqala Nabi ngenang ala unabbiukum bi akbaril kabair man. Mele ki sida kubada yang Nabi teng para sahabat, kubada ida dosa si paling beleq ya. Paling beleq gati ndara beleqan sini ngenang nyebut ya si Nabi salasan araq telu lueq. Dengan pertama al israku billah. Syirik kepada Allah. Wa uququl walidain. Si keduana bangga tipaq ibu bapak. Nyampana dengan si haram tama syurga ino salah satuna dengan si bangga tipaq ibu bapakna. Ya, haram tama syurga nyebut ya dengan si bangga tipaq ibu bapakna. Karena bagian dengan akbaril kabair. Ini kabair akbar. Akbaril kabair ngena nyebut ya. Nabi ngena sahabat mele ki ida kubada dosa si paling beleq. Terus sebutna si Nabi, pertama al israku billah, syirik kepada Allah. Si keduana uququl walidain, bangga tipaq ibu bapak. Si keteluna wasyahadatu zur, jadi saksi palsu. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam mutakabbiran tajlisuna. Cerita sahabat Nabi ente wah ne tokol, wah ne uras, mada dengan sili. Nabi ente sini. Sehingga sahabat kunna la yatasakat. Ya Allah, mudah-mudahan nengulu, mudah-mudahan nengulu. Berdoa sahabat akhir nengulu. Ketuk-ketuk Nabi ente mada dengan si tegas, mada dengan si marah tipaq sahabat. Tak ada kepada dosa si paling beleq dengan selapuq dosa kena telune sebutna si Nabi, pertama dengan syirik kepada Allah, si keduana dengan bangga terhadap kedua ibu bapakna, si keteluna dengan si jadi saksi palsu. Nabi ente demi ngulu, sehingga kami berdoa kena, "Ya Allah, ngulu, ngulu," doang sahabat. Nah, angkun apa? Angkun ngerina penjelasan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang po dengan hadis ini jemaah sekalian, yang pernah suruh si para ama agama ente ndak lupa pada belajar tauhid. Deh, belajar apa? Tauhid. Di antaranya sina ada tauhidul af'al. Tauhidul af'al sina la fa'ilun fil haqiqati illallah. Aran tauhidul af'al la fa'ilun illallah. Lamun tengenang la wujud la mutakalim arana tauhidus sifat. Bembelangan te mudah-mudahan deh. Muntang pantu ada dua sini jelasan te ulama. Pertama tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah, tauhid asma wa, si keduana tauhiduz zat, tauhidus sifat, tauhidul asma, tauhidul af'al. Apa kenana? Mun tenang tauhid, misalnya tauhid rububiyah, ite mantu alamne lah. Alamne lah ngantana Allah nguatang dirite tentang araqne Allah. Mare Nabi Ibrahim no kan, waktu neng ite bintang apa ngena, ne Tuhanku. Kan alam. Ya. Laguq tiba-tiba hilang bintang no. Malah ite ne bulan, ne Tuhanku no malah tiba-tiba hilang ya. Falamma afala la uhibbul afin. Tiba-tiba hilang bintang no. Hilang bulan sino, ndeq ku bertuhan di sesuatu si hilang. Kan? Pak, ndeq kena ngelamang mete ya. Gitaqne alam sine si Nabi Ibrahim sino, ya. Kamu baca Quran, wah, araq petunjuk cara ente pada makrifat kepada Allah. Ketika neng ite matahari, apa ngena, ne Tuhanku si belian. Belian sine malak. Tiba-tiba pas maghrib hilang ya. Nah, kecerdasan Nabi Ibrahim langsung nang, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan muslimang wa ma ana minal." Cara Nabi Ibrahim mencari Tuhan. Nah, yang disebut tauhid rububiyah. Kintu kita alam. Yang paling keterangan nyebut ya, "Man nazara ila syai' lam yarallahu fihi batil." Mar bahasanta, sesing kita gunung, sesing kita langit, sesing kita apa na, laut misalnya atau apapun kita, lamun ndeq ingat Allah, sia-sia penggitana. "Man nazara ila syai' lam yarallahu fihi fahuwa batil." Sesing mandang sesuatu, laguq ndeq ingat Allah siq miaq sesuatu sino, pandangan sino sia-sia ngene nyebut ya. Nggih. Ini apa sebut ya? Tauhid rububiyah. Ya, lamun tauhid asma wa sifat ya mara biasa, langaleq tapal sifat-sifat Allah, asma Allah. Ya arane ita tauhid asma wa sifat. Ini langan tembe-embe busi te penting kita yakin tentang keberadaan Allah Subhanahu. Laguq leq ahli la yadkhulu 'alallah illa min babaini. Ndeq de butame tipaq Allah, kenal Allah lamun ndeq delengan dua. Pertama, babul fana nyebut ya. Artinya lawang fana, be lawang fana sino mate tabi'i. Be mate tabi'i, la fa'ilun illallah. Si keduana mate maknawi. Lamun dengan ndeq wah ngaji, ndeq aran mate. Lamun secara umum, mate sino berpisah awak kancanya umum selapuq dengan no. Jadi mera-mera mun te bicara puasa kan, barang puasa selapuq dengan no, ya. Dengan jari petani, dengan pengarat, tukang ojek, selapuq no ya. Barang puasa, ndaq mangan, ndaq nginem, ndaq kemante, enggak tahu nah. Umum sino kan. Barang mate pasti wah selapuq dengan no ya, berpisahna awak kancanya. Laguq lamun tekaji puasa, araq puasa awam, puasa khawas, puasa khawasul. Mun tekaji kan, karena hadisnya nyebut ya, lueq dengan puasa ndeq araq mune kecuali lapar kanca dahaga. Kan kena nurai teng neliti ya secara ilmu. Apa disebut ya, dengan sing jaga panca inderana, taek puasana dengan khawas, dengan awam tipaq khawas ya. Ketika na puasa, ndeq na mangan, ndeq na nginem, ndeq na yumaq misalna, barang na jaga, na ndah panca indera. Berarti puasana tipaq puasa khawas. Demikian juga dengan mate. Ketika nang mate sini, secara ilmu bahas ya, araq mate tabi'i, araq mate maknawi na nyebut ya, araq mate suri, araq mate hissi. Mbe mate makna tabi'i sino dengan si beretekad la fa'ilun illallah. Mbe mate maknawi na nyebut ya dengan si beretekad la hayyun illallah. Apa artinya? Ndeq naraq si idup dengan sebenarnya kecuali hanya Allah. Yang pesan tiang nang menara ita pada lalo nganter dengan mate tipaq kubur ketika zikir, ini tasdikna. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tasdik napa? La hayyun illallah. Buktinya dengan si tekuburang ni rubin idup ya. Engke jeraq ya ternyata si benar-benar idup hanyalah Allah. Kan penyata la hayyun illallah. Ndeq naraq si idup dengan sebenarnya kecuali hanya Allah. Dengan si tekuburan engke idup rubin, rubin kan laguq engke wah panggilna si Allah. Nggih, ya kenana sini dengan si tersebut tiaran mate maknawi istilahnya para ahli sini. Takkan mate suri sini la mahmudun illallah. Takkan mate hissi sini man lam yazuk lam ya'rif. Nggih. Pada tanzu sembahyang no masih kan lamun dengan hanya umum sembahyang muftatahatun bitakbir, muftatahatun bitakbir, muhtatamatun bitaslim. Bersembahyang takbir, awal takbir, tutup isi sah. Laguq lamun te baca agama, sembahyang sino kan at-tawajjuhu ilallah bil qalbi, menghadap atenta kepada Allah. Karena al-khusyuk baina yadaihi, khusyuk dengan takbir sampai salam menyebut ya, wal ikhlas mahuduril qalbi fi zikri wad du'ai was sanai. Nah, hadir atenta tipaq Allah ketika terbaca dalam sembahyang, ketika terberdoa dalam sembahyang, ketika temuji dalam sembahyang, nah hadir atenta tipaq Allah. Kan berarti ini hanya takbir-takbir doang. Ya, lamun secara umum, mulian si takbir, akhirin isi sah. Ini pentingnya ilmu, jemaah sekalian, deh. Ini tentang apa ini ketika tenyebut tentang la yadkhulullah, menyebut ya, illa min babaini, ndeq tebus sampai tipaq Allah kecuali dengan dua jalan. Pertama babul fana, si kedua babul musyahadah, babul baqa. Babul baqa ne babul musyahadah. Musyahadah yang pertama nang asyhadu alla ilaha. Kan dengan sini apa bagi ulama dah araq syahadah dengan syariat sini apa ngena tiada jenis Tuhan yang disembah kecuali Allah. Lamun dengan tarekat pandangan apa? La ma'buda bihaqqin illallah. Lamun dengan syariat ketika nengenang asyhadu alla ilah, aku bersaksi bahwa tiada Tuhan ngejari wah ya, kecuali Allah. Laguq lamun dengan sita, dengan sebutnya dengan tarekat sina, asyhadu alla ilaha illallah sina, pandangan apa? La ma'buda bihaqqin. Ndeq naraq siq tesembah dengan sebenarnya kecuali Allah. Salah kina, ni salah kena kina. Araq sembah te selain Allah, ndaraq. Hanya Allah siq te pade sembah, apa nak? La ma'buda bihaqqin illallah. Dengan hakikat nengenang la maqsuda bihaqqin fil wujudi illallah. Ndeq naraq siq tetuju dengan sebenarnya kecuali hanya Allah. Kan berbeda-beda ya, ndih. Berbeda-beda ya sini anu pada kalimatnya asyhadu alla ilaha illallah, laguq tasdiknya pada berbeda-beda tergantung pemahaman te tentang ketika tembaca kalimah syahadat. Nah, ini tentang hadis Nabi sing ngenang apa? Waktu ne badaq ngenang sahabat ngenang mele kide ku badaq dosa paling beleq, terus yang antaranya adalah al-isyraku billah, yaitu syirik kepada Allah. Ini syirik kepada kedua nasina uququl walidain, yaitu bangga terhadap ibu bapa. Si keteluna bersumpah palsu. Ndaq bersumpah palsu. Si kedua ndah ya, ndaq ndeq mele jari saksi lamun kebenaran. Karena ada yang keterangan nyebut ya ketika bersop-sop araq dengan ndeq naraq lisan kumbena dengan jari benar ya penerangan sesuatu laguq ndeq mele nyaksiang ya. Ini kan juga salah ndah ya ndih. Laguq ketika jadi saksi pun lamun ndeq benar-benar penglihatan tersengaja karena hal-hal lain, ini kenana dosa paling beleq dengan si bersaksi palsu. Ya, nah ini tujuan-tujuan lain padahal ndeq tahu apa-apa. Laguq demi sesuatu bani bersaksi, bani bersumpah dengan nama Allah. Padahal ya sino ndeq benar-benar mengetahui sesuatu. Ya. Ini tentang apa sini? Ya, tentang satu hadis dengan Abdurrahman bin Abi Bakrah. Sedangkan keterangan selain nyebut ya dalam keterangan umirtu an uqatilan nas hatta yashhadu alla ilaha illallah. Di keterangan deh. Aku terperintah nyebut ya merangin dengan sehingga membaca dua kalimat syahadat wa yuqimuna salat bareng nendiriang sembahyang. Terus sebutnya dalam hadis ini pertama dengan baca dua kalimat syahadat. Binah terbahas tanda-tanda dengan khawarij. Napa tandana? Mudah mengafirkan sesama Islam. Mudah ngafiran dengan Islam lah ngan tenok ya tanda-tanda dengan berpaham khawarij. Pian khawarij sino leq masa Ali bin Abi Thalib, tene tok ne muncul paham khawarij aran deh. Ngumbe tanda-tanda nang nyebut ya, badaq ni tanda-tanda ne sino, tanda-tanda ne sino mudah mengafirkan sesama Islam. Sementara Nabi ngenang kufu amman qala la ilaha illallah, te pada jaga diri te dengan sembaca dua kalimah syahadat. La nukaffiruhu bizambin, ndaq kafirang, ndaq kafir ngena gara-gara yang gawe satu kesalahan nyebut ya. Wala nukhrijuhu minal Islam bi amalin, ndaq te sugulan dengan Islam. Wah, sugulan dengan Islam wah gara-gara ita berbeda sekecil tentang amal-amalan sina. Ini penjelasan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sementara hadis ini ngenang suruhnya kami merangin dengan baca dua kalimat syahadat, nyebut ndih, sehingga membaca dua kalimat syahadat. Ndaq perangin ya. Nah, sembahyang, ndaq perangin ya. Si keteluna, ndaq perangin dengan si nyugulang zakat sino ne. Dengan si wah sembahyang, syahadat kance apa zakat sino ne nyebut ya, haruma damu, haram tesugulang darah ne. Ya, wa amwal, haram tepada bit harta benda ne nyebut ya. Terang dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ting di buntah sembahyang, sebenarnya teme syahadat. Nah, apalagi ya ini tanggal pira nengka, tanggal 21, kadang beberapa hari teme 3 bulan Rajab. Bulan Rajab ne terkenal taranin bulan tewajibang ita pada gawe ibadah sembahyang, ya. Sindeq man tepada teme nggawe ibadah sembahyang, ndaq tepada lupa secara pekihne sino araq syaratne teperhatiang. Ndih, be syaratne sino, pertama harus tesuci dengan dua hadas beci ataupun hadas beleq. Si keduane harus tesuci dengan najis, baik di pakaian te, awak te, maupun tempat te. Beda ya, tetutup aurat. Ketika ane ndak lupa tutup aurat. Si keempatne menghadap kiblat. Jenara itu menghadap kiblat deh. Istiqbal kiblat. Laguq jarang no ya menghadap kiblat sini ngene ya naraq masjid ndih tata pada sembahyang. Ampuqne tengah-tengah to lawang ne ngene. Ampuq itu lawang tata ino kena masih membelakangi ngene. Kita kena membelakangi bendara dengan datang itu sembah pasti telangan. Laguq jarang memahami tentang membelakangi kiblat sini. Istiqbalul kiblah. Nah, kita menghadap kiblat. Yang ditekanggu itu menghadap kiblat. Nah, laguq jarang dengan ya naraq masjid, masjid le dengan mun miaq masjid. Nah, kan misalnya sangkokne dite to lawang. Ndeq ke tengah. Padahal mun tengah, mun sembahyang dite ne berarti membelakangi ngene nyebut. Kecuali naraq apa ngene. Mun kosong ini membelakangi. Ya, jarang dengan memahami tentang membelakangi kiblat. Memang ketika nyebut istiqbal kiblah, menghadap ke kiblat ini wah ya. Deh, kiblat sini apa fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Nabi ente sini selama 16 atau 14 bulan menghadap Baitul Muqaddis lah. Ketika turun ayat fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram, perintah Nabi ente wah menghadap Baitul Muqaddis, Nabi ente menghadap Masjidil Haram. Sehingga masih buktina arana kiblatain, dua kiblat. Ya, misalnya Mekah be sembahyang Masjid Kiblatain. Nah, deh. Jadi Masjid Kiblatain dua kiblat sebagai bukti Nabi ente sini beberapa bulan, puluhan bulan menghadap Baitul Muqaddis. Ketika turun ayat fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram sini perintah Nabi ente menghadap ke Masjidil Haram sampai dengke menghadap Masjidil Ha. Ini wah ya mun mimbar tu ya wah Masjidil Haram no. Laguq secara yakin tene dengan si benar-benar menghadap Ka'bah no dengan si sembahyang le Masjidil Ha langsung kita ne Ka'bah no deh. Lamun itu kan ini wah sebenarnya akinang wah ya ketika tenyebut yang nang fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Wa dukhulil waqti ndak lupa sembahyang ketika naraq waktu. Deng ulama beleqan dosante sembahyang ndeq neman araq waktu ketimbang akhir waktu. Walaupun pada salaq doang, nah. Dia tersembahyang araq waktu salaq. Terus ba akhir waktu salaq, nah, ngelemahin ya sino. Nah, itu pada ngelengah-lengah salaq, tetep salaq ta. Laguq mun kita perbandingan kesalahan, nah, beleqan salaq dengan ndeq neman araq waktu ne sembahyang ketimbang akhir-akhir waktu. Ndeq dukhul wakti. Nah, selanjutnya tetap perdune penting nyampe ne aja telang leq si para ulama-ulama tene rukun sembahyang kene syarat sini. Mun ndaraq syarat kene ndaraq kene sini. Waya kene waya ilmu bi fardiyatiha, dia tahu perdu sembahyang rukunnya si 14 no. Dengan niat sampai apa? Tertib atau tumaninah? Endih, ini rukunna. Bapa nak nyebut ya, wa alla ya'taqida fardan min furudiha sunat nyebut ya, bareng tetap simbe si perdu, simbe si sunat. Nah, secara umumnya pira perduna rukunna araq 14, pira sunat abaatna balu, pira sunat hayatna 10 enggak selesai. Ya, selesai. Nah, ndih, ndak terlupa nah, sebagai syaratna. Akhirnya lun si sunat parante perdu, si perdu kan parante sunat. Bedah yang ngena wajtinabul mubtilat, tepada jauhang si batalang sembahyang. Kan harus tetap simbe si batalang sembahyang ketika tepada gawe ibadah sembahyang. Ndih, aku ketika nyebutin dah, jemaah sekalian, kadang-kadang tu si pekih sok tuah gawe rukun syarat selesai bahkan laguq badaq ne hadis kursi, ataqabbalu sholah. Dengan siku terima sembahyang yang firman Allah, pertama dengan tawadhu, merendah ya, mimman tawadhu'a li. Si keduana, lam yastatil ala khalqi. Si keduana dengan siku terima sembahyangna dengan si ndeqne wah nipu hambangku. Ya. Nipu hambangku. Si keteluna lam yabit misran ala maksiati, si keteluna sino dengan si ndeqne terus menerus gawe maksiat. Ini tandanya terima sembahyang. Min ahya rahimal masakin, dengan si ngangen dengan miskin, wal armalah, janda-janda, wa ibnis sabil, ibnu sabil, wal musab, kanca dengan si musibah. Ya, mun ada dengan musibah no ndak kendeq bantu no tanda no nyebut. Ini kan hadis kursi no, dengan siku terima sembahyang di sini firman Allah no, dengan si kangen dia dengan si miskin, ya, dengan si kangen dia dengan si musibah no nyebut ya. terangan dengan hadis kursi. Dia kena tecukupang dirita selesai ne ba perhatian dah lagu nulahne perhatian keterangan-keterangan selain akhirnya sempurna ibadah sembahyang sita pada ga mara beru mentara nungang kekembangan ya suci dengan dua hadas, hadas becik kanca hadas bel bi hadas beleq misalna dengan ina termasuk hadas beleq mara misal dengan ina si haid. Haidnya termasuk hadas bel apa hadas beleq sina si ngwajibang ita pada mandi. Sehingga jemaah terutama ibu-ibu remaja putri ndi ketika dengan haidnya perhatian gati nyebut tembe sunat ndak nemotong kuku rambut ketika haid. Ya anjurangnya gati sina kan ini ndi. Ya termasuk nyebut ya lazimna dengan ina haid sina nyebut ya mengalami beberapa hal di antaranya sina agak lemah pegal nyebut ya dan keterangan pekih bendah ya sina bisa perlu terasa mules bendah ya girang sili ngena tetuna ba ibu-ibu noh ya ndih biasanya lah dengan ina no mudah marah pecat marah nyebut ya dalam keterangan ilmu pekih sini. Ketika nyebut yas'alunaka anil mahid sini firman Allah Nabi entek si firman Allah ngenang hai Nabi Muhammad lamun araq beketuan sida tentang darah haid kul huwa adza jawab ya darah haid no sebenarnya darah kotor sini. Darah kotor ingat tangga ti ya darah kotor sini tedoaan sugu sebenarnya lagu kadang-kadang dengan ini abot ya obat karena beru-beru nara sejelo dua jelo jerak ya. Ini kan berarti ita nulu penyakit li awak ya. Nah hal-hal tertentu nah beru misalnya dengan berhaji misalnya kan ndak apa-apa. Kejekan produktif haidnya sina pas gina tawaf ifadah ndak apa-apa minum kan sementara sih ndak kena bilang bulannya nyuruh bahaya sehingga muncul berbagai macam karena Al-Quran ngenang darah haidnya darah kotor. Ketika sugul berarti ia nyugulang kekotoran. Nah ketika tetahan ya seadiknya si Allah misalnya haid sampai 6 jelo 7 jelo beru sejelo abot ya minum pil tuntas apa haran dia susun jerak ya haid. Nah ini berarti selama sekian hari sini ita nulu penyakit li awak ya karena Quran ngenang darah haid no darah kotor silakan tedoang. Dia kan biasanya leng keterangan ulama pekih agak lemah menyebut ya dan biasanya gina haid dengan ini agak sedikit marah tensinya agak sedikit keras kecil sini yang menyebut ya dan keterangan ulama pekih sini. Nah ini tentang beberapa hal ketika tenyebut lagu insyaallah wah kita temeli bulan Rajab ini ada bulan Jumadil Akhir. Nah di antara dah tanda-tanda jemaah sekalian ketika tenyebut terakhir ndih makanya tahu terutama kembali tipa dengan nina sini si perlu perhatian dosa-dosa istri si paling terbenci si Allah. Nah, ndih si paling benci si Allah sina adalah pertama di antara sina sebutnya dalam keterangan adalah selingkuh. Atau selingkuh ndih dengan atau selingkuh dengan ina masih selingkuh yang ana. Ya kumbe napa na terjadi selingkuhan sina nyebut ya. Nah tena girang na saling sebuin menyembunyikan sesuatu. Si keduana jarang na terbuka. Tidak berterus terang. Bendah ya tidak jujur sehingga terjadi di masa Nabi kejadian dah. Dia kena kejadian di masa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Meraba saya lalu semendak tiba-tiba ni apa yakin dia anak bersumpah bersumpah. Nah yang pernah malah bersumpah nan dia bersumpah yang pernah sampai akhir zaman dia nak kanggo bareng malak. Sumpah na sino. Dia ketika anak yakin bahwa ino dia anak nan nyebut mungkin kemudah dengan engke tinggal narak DNA tes darah selesai ya karena mulai kan ulak ya besar dengan dia. Ini hal-hal si terbenci si Allah. Si kedua berdusta di hadapan suami. Girana nungkulang leq julun semama. Nah, ini sangat terbenci si Allah. Ndih, berdusta. Mbe misalnya biaya ada 10, so 15 nah mulai sini ya. Ada 10 biayanya 15 nah. Nah, ini hal-hal ya, si penting ndih. Yang perlu disebut beberapa keterangan kitab no. Kan sering dengan baca ayat kadang-kadang apa nyebut ya, min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Bacanya kan, sesungguhnya di antara sebutan Allah ne piaq ni berpasang-pasangan. Ya kumbe berpasang-pasangan, litaskunu ilaiha, akhirnya tenang. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Piaqne selah ketika ada berpasang-pasangan, akhirnya ngumbe sakinah, mawaddah, dan rahmah. Nah, karena kumbe apa ni sakinah? Karena dia terbuka. Dia terlalu terbuka, girang saling sebut-sebut ini bahaya. Nah, penyebabnya sini. Padahal kita selalu dengan ngenang sakinah, mawaddah, dan rahmah. Apa ti sakinah? Keluarga tenang. Ndeq no wah saling kerasin karang no. Ndeq. Araq doang suwe, ndeq. Araq doang kita mun bahasa dengan tuaq tele, araq doang mare misal senduk kance piring, tok tak, tok tak, araq doang kecil-kecil. Nah, sakinah. Laguq te sakinahne tenang ya. Ndeq ne sugul tipaq luar, di dalem, to, ne aran sakinah. Kadang ini, ndeq. Nah, mawaddah. Apa dia mawaddah? Mawaddah sine kosong. Si mame ndeqne curiga semamaqne, si nine ndeq curiga seninaqne, ngene model. Si nine ndeqne curiga si mame, si mame ndeq curiga si nine. Ya, kene mawaddah kosong. Tetep ya si mame apa, husnuzan leq nine, si nine husnuzan leq si mame. Ndeq naraq negatif ne mare. Ya aran mawaddah. Jaran dengan mawaddah. Mawaddah sine ya kosong. Artine ndeq naraq sekecil pun rase ndeqne sedu, si nine, si mamaqne, si mamaq, si inaq. Ya aran mawaddah. Nah, laguq lamun ndeqne, mun lagi aran saling ndeq sedu mah, ndeqne mawaddah ne sine. Ndeq. Nah, karena sering te kita nang sakinah, tong nyebut sakinah, mawaddah, rahmah, dan amanah. Laguq ndeq taoq kenene kadang-kadang. Yang paling penting, tetaoq kenene dengan Al-Quran nyebut yang pernah piaq berpasang-pasangan, akhir te pade tenang. Yang pade berpasang-pasangan, tembina keluarga, sakinah, mawaddah, rahmah, dan amanah. Jangankan itu, kan saya cerita, Nabi be kance Siti, siapa Siti Hafsah. Wah, ye pasah selama 40 jel. Wah, nggih. 40 jelo ndeq dateng ini, ya, Siti Hafsah no. Ndeq dateng Jibril, "Eh, Nabi Muhammad, kedakaq nengeno Siti Hafsah no ngeno, ya keras sekeciq, ya cerewet, laguq araq kelebihanne." Apa kelebihanne? Piara apa? Nanti, piara kelebihanne radu? Mbe ya? Musawim kance mukawim. Apa ti musawim? Ya girang puase sunat. Apa ti mukawim? Ya girang sembahyang tahajud. Badaqne Nabi si Jibril. Memang araq kekurangan Siti Hafsah, ya cerewet keras, mere Umar keras, mamine keras, apa ya? Nah, keras gati watakne, ya. Ndeqne besian Nabi ente, hindarine si Nabi. Dateng Jibril pada Nabi, "Eh, Nabi Muhammad, kedakene keras Hafsah." Kedua kelebihanne, ya pareng kuatne puase sunat, ya pareng girangne sembahyang tahajud. Ini sekalian deh kelebihan. Insyaallah ba si mame ngeno masih ada kelebihan kuku. Sine ngeno masih na. Ya gawe ente saling tahu kelebihan masing-masing, kekurangan masing-masing. Apa nabut? Yang petaruf nasi dia mante melihat no ulaq ya taruf saling kenal mengenal watak. Nah, perlu sine. Sehingga lamun dia kenal, mun dia tenang keluarga ente, bersembahyang begeriu itu ya susah. Ya, sembahyang ndeq te tenang, terlalu mete rezeki ndeq te tenang, ya kumbe ne, karena ndeq tebina keluarga sakinah, mawaddah, rahmah, dan amanah. Ya, sama sekalian deh. Beberapa hal sebutnya sine, pertama selingkuh nyebut ya, kedua berdusta di hadapan suami nyebut ya, di antara hal-hal ya, hal-hal si paling tebenci si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini mungkin jari hasil muzakarah teh saat sini jemaah sekalian. Jadi pertama ngene tentang peringatan Al-Quran, ingatan bahwa kehidupan sini adalah permainan. Mudah-mudahan terjaga, ndih, ndak terlalu selalu mengikuti kehidupan, kehidupan duniawi sini harus pada berpedomankan di agama. Apapun tingkah laku ente sini, te bertingkah laku sesuai dengan petunjuk agama. Piran pun sino nengke kerak ke sebenarnya harus te pada berpedoman agama. Neng ngumbe-ngumbe perkembangan zaman sino ndak te sampai bersalahan kanca ajaran agama. Karena Quran tetap kembali tipa Al-Quran, tipa keterangan-keterangan agama. Akhir tahu diri ta apakah wah sesuai ke caturan agama, tetap pedoman sino adalah kitab suci Al-Quran, keterangan dengan Nabi, bareng penjelasan dengan ijma kanca kias. Ini ukuran te apakah wah bagus ke janda tu ndeq, pedoman te Al-Quran, hadis, ijma kanca kias. Nah, sedangkan beruq badan itu sangat dosa-dosa beleq, Nah, ie nganjurang ite jemaah sekalian akeq te pade ngumbe, ndaq telupaq tauhid sebagai pondasi dasar te dalam hal beragama. Nggih, tauhid sine paling dasar te pade beragama adalah mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesan yang Tuhan kata sembahyang zuhur, apa ente? Usalli fardha zuhri arba'a rakaatin, kan pada lillah. Te berwudu pun nawaitul wudu li istibahati shalah. Araq nah lillah, karena Allah. Yang pedasar pegawean te sine adalah tauhid, pengenalan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Nah, mungkin gak ne dengan tiang dah dinda, ya, saat sine sang dinaraq pertanyaan, nggih, karena tiang araq kesempatan ini, ya, tiang hanya ngumumang. Ya? Oh, rezeki akhirnya. Ya. Jari, katanya dalam syahadat niki empat macam niki, sok, apa na, ucap. Pertama, menduakan Allah, kedua, saksi, ketiga, menyangkali diri, keempat, tiada. Yang menyangkali diri, anu, niki yang apa? Ya, nih. Kuat leq anu ini, ndih, masailah, ndih. Sine araq syahadat sine empat, leq antarane sine adalah menduakan Allah dan menyangkal diri. Memparante dirite, ite tepiaq siq ibu bapaq tu sah. Tetep hakikatne sumber te datengne lengan, menyangkal diri tepiaq siq Allah. Ini bagianne sine, ndih. Jadi tetep ya, kasih tebahas ya, begitu bahas ya, ketika tenyebutnya nang diri te, karena keterangan hadis 40 hari jari aiq, 40 hari jari darah, 40 hari jari daging, 120 hari payam puhu piruh tiapang neruh. Yang Al-Quran ngenang, "Falyanzuril insanu mimma khuliq." Manusia tercipta, sine ngenang, mbe manusia tercipta, khuliqa mimma in dafiq, tercipta lengan air yang memancar. Mbe lengan air sine, yakhruju mim bainis sulbi wat taraib. Bahkan ya sering nyebut ya ngenang, apa sering nyebut ya, min nutfatin amsyaj, aiq si becampur. Araq nyebut ya, mimma in mahin, dengan aiq yang sangat hina. Lembe terus aiq sine ngena fi qararim makin, di tempat yang sangat kokoh, rahim seorang ibu. Lenganne jari aiq sampai ne tetiupang ruh sampai ne melahirkan, angkun kokohne tempat sine, ndih. Nah, laguq dah kena prosesne ba, ndaq kita paran ya ba lengan Allah. Ndaq tesangkal dirite tepiaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sede penyaksiante tipaq Allah. Noh, yang penekan apalne empat dengan ibu, empat dengan ayah. Laguq metepatu hakikat beselapuq lengan Allah. Laguq ulama nak lengan ibu empat, lengan bapa empat, lengan Allah sine enem. Lengan Allah ne pendengaran, penglihatan, penciuman, perasa, akal, kance ruh. Ine lengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq selapuqne bersama lengan Allah. Laguq ulama bagian di araq lengan ibu empat, lengan ayah empat, lengan Allah sine enem ne nyebut. Nah, sangkal te dirite ba sede syahadat pengakuan tentang asyhadu alla ilaha illallah. Ndih. Enggak anu dulu nggak skip pertanyaan si tejawab, naraq kepentingan kecil ndih. Nah, ini jadi, sindeq man tiang tutup, tiang sampeang jero beberapa permakluman-permakluman ndih. Dengarang ndih, permakluman tetep si biasa barang tambahan. Si pertama, si tiang sampeang ya tentang kurban. Nah, tentang kurban, dia man mesti ndih. Nah, kurban mudah-mudahan setiap Zulhijjah mesti suwe, so laguq mudah-mudahan ndih. Ini tentang ibadah kurban. Si kedua, tetep teingetan tentang haji dan umroh. Ite leq pondok dua kali te umroh. Umroh Rabiul Awal, Maulid kance umrah Ramadan. Di si masih berhajat, disilahkan. Haji ndah ndih, si haji mena wah berhajat haji, siapang persyaratanne, ya, silakan daftar ndih. Alhamdulillah, mena hajine wah mendekati ratusan, laguq ndeqman araq berangkat, ya. Mudah-mudahan beberapa tahun ke depan araq berangkat. Terus selanjutnya badal haji ndah, si berhajat badal haji ndih, badal haji, bat naraq ite dengan toaqte, keluargante ketika ninggal ndeqman berhaji, lamun ite bedoe rezeki, silahkan te beliang badal haji. Mada badal haji, pengganti haji. Ndih, atau siapa ndah ite lengan pondok, ene. Selanjutnya, ya. Boleh tu beketuan cuma. Dia, ya. Terus lah. Pira sekali? Pira? 22,5 kali no. Nggih. Ha, salah. Mati kita itu bandingan nggih. Ha, yang jelas lueq ngono kan, ndeq 10, 10 tebani si 10 ya nggih. Ha, mati ketuanan julu ya. Pira empat badan nggih. Yang jelas araq untuk badal haji nggih. Si mele badal haji keluarga ndeqman berhaji apa ninggal, nah, silahkan nggih. Nah, mun araq foto-foto molah ya, nama ya sertifikat badal. Nah, mun tengah mun araq keluarga leq Mekah sebenarnya ya suruq lebih bagus kan, no, ya, kidang nggih. Mun araq keluarga ente leq Mekah wah mukim ya, syarat mau berhaji ba suruq yang gaweang keluarga badal haji ya. Demikian juga badal umroh mereka mun kebetulan araq keluarga leq Mekah kan bagus nih umrohang nggih. Nah, ini yang sampeang mun araq keluarga lebih bagus apalagi rubin tambah kance Pak Ridwan arane dengan beh ilmu ya berhaji sengaja dana barang tembadalang oh kena bagus gati nih kan ya langsung gin badalang dengan tuan kena langsung ya kan berhaji suasana berhaji nggih. Nah, ini bagus nih lebih bagus lamun araq keluarga silahkan mun araq keluarga si mukim leq Mekah wah berhaji suruq yang gaweang keluarga badal haji. Nah, ini nggih. Terus selanjutnya penerimaan santri-santri baru, santri-santri siapa itu santri nggih. Wah, pertengahan wah ini. Nah, mudah-mudahan nah lebih lueq malah kan. Nah, nggih langan suariwat santri baru maupun mahasiswa nggih. Lamun santri lamun tamat SDMI tamang ya leq sanawiyah atau SMP tene. Lamun wah tamat sanawiyah SMP tamang ya leq aliyah atau SMK ya, aliyah atau SMK. Lamun SMK tuh di asrama 2 taun nggih. Lamun MA, lamun nine leq ite, lamun mame leq asrama 3 taun. Nah, lamun mame misalnya ndeq kuat leq SMK karena ketat misalnya, bau ne tame leq asrama 3, leq mame leq asrama 3 taun, lamun nine leq asrama ite taun nggih. Demikian juga mahasiswa minimal 300 cuma tepeten nggih. Karena perkiraan rubin doang nggak sebulan alhamdulillah mau itu 142 kan hanya sebulan penerimaan ya sini. Itu pun stopnya ya karena wah gini pertengahan semester kan. Pertengahan semester stopnya si apa arane si dosen-dosennya kena wah gini semester wah gini mit wah nah. Nggih, nah mudah-mudahan pada bareng-bareng aja nggih. Perguruan tinggi ini kan milih tadris fisika milih apa kan. Cari pertimbangannya mana mulai Mataram kan sana mahal kos macam kan. Nah, nggih insyaallah masih lah terjangkau dan insyaallah pada pelajaran insyaallah apa nah resmi dah kan, resmi. Lamun benasib jadi PNS misal benasib bukan baru doang nggih. Apa-apa wah resmi aku ini si pemerintah marabasana nggih. Nah, ini jadi terpersiapan leq tahun ajaran baru sini. Selanjutnya nah tentang sampeang wakaf sitama nggih. Wakaf sitama minggu sini malah tambahan si wah liwat Ina Kurtubi, wah liwat nggih. Ina Kurtubi sejuta malah malen titipne dengan Mama Tami 500 pertambahan Kurtubi nggih. Si juru sina sejuta, malah kerombokne 500 nggih Ina Kurtubi bareng Ina Ahyar aran dah Ina Ayung tengah nggih. Sina si Majid ini dengan ijana 500 ini bareng ini beruq Muslimat Anjani Barat sejuta, beruq dengan Ibu Ema Muslimat Dasalian 700, ini Dasan Montong, Ibu Esa Amal Wakaf, Dasan Montong, nggih. Zaman beruq ini, kiranya 800 untuk tanah wakaf. Nah, berarti dia teman ngitung ini, nggih. Dasan Montong 800, Muslimat Dasalian 700, yang Anjani Barat sejuta, terus Ina Ahyar 500, Ina Kurtubi malak 500. Nah, pira jadi ini ya? Hitung-hitung deh. Anu ya. Yang penting soto sampeang deh. Nah, ini wakaf-wakaf si tama busine. Nah, selanjutnya peduli bencana ini deh. Tengah rubin jelo rubin sampai nengka. Ternyata malen dah dosen-dosen termasuk Ustaz Sodikin, termasuk Pak Masur. Jadi mulai ya tiang ngirimnya dengan girang tiang kita TV araq rekening TV One dengan tiang mulai kan laguq malen ternyata PT ini si Pemda Baznas dengan teton nyerah ya nggih. Baznas dengan tenyerah ya. Baznas Lombok Timur. Nah, laguq kena tiang malen ya pira sebenarnya ngono kan. Suruq ne tengendang dah ne bantu sesama temu musibah si araq leq Sumatera Utara, Sumatera Barat, kance leq Aceh. Ai ne ndih. Laguq badaq te wah tematur laguq pire gemuk ni bema teman no, ente kan. Nah, ndih laguq pire jatah te teman dait ya, sekenaq suruqne te siq pemerintah te Lombok Timur, jemaq ie nyalurang ye, nah kan. Nah, bahkan rubin tiang anu araq ibu nang sekolah-sekolah suruqne anak-anak ndah nyugulang pepere 1.000, nah kan partisipasi ye ngajar ye, ndih. Memang jemaah sekalian, pemerintah te sine lueq ngendeng lengan dunie luar, laguq presiden te ndeq mele ape maksudne kan, ye no ye. Lueq mele bantu siq araq leq Aceh, laguq ndeq ne jadi bencana nasional, ndeq. Mene bencana nasional berarti lueq lengan luar negeri, laguq pemerintah te ndeq mele engkah. Ye no, ye ape pertimbanganne kan? Saq kemungkinan mene bantu te jemaq, ye maq sang repot, maq sang noru, ne kan, ndih. Atau ape ndeq taoq ye kan? Atau mungkin pemerintah te ngajar ite telueq, ya, hanya telu provinsi, laguq ite 30 sekian provinsi sang isiqne pemerintah. Nah, ndih. Nah, kan ine ba suruq ni tendah ba, kan ite nurut pemerintah, betanu, ndih laguq pire sekenaq te ndeq man badaq ite pire ngene kan, laguq ternyata mulai gin tiang dengan rekening TV One laguq maring Ustaz Sodikin bareng Pak Mahsur, Doktor Mahsur bareng Yaden ine dateng ba ine ndah ni jemaq terserah ndih. Nah, pire anu ane. Mun araq jemaq, mun araq misalne pengurus-pengurus pengajian, bune ngene jemaq kan terserah pire mauqne kan pade serupe sareng bantu misalne ndih. Nah, sareng bantu serah, nuntut serah ye leq sekolah ngene kan sekenaqne ndih. Pade-pade sekeci, pade-pade siu insyaallah ndih. Nah, mun araq jemaq kan ngene, tekirim ye. Laguq lengan Basda te, lengan Lombok Timur ndih. Mulai tiang dengan rekening TV One laguq, ape aranne, ketik ye ba ite pemerintah langan te jemaq ie nyalurang Basda Kabupaten Lombok Timur, insyaallah ndih. Nah, ne. Jadi ine tiang sampeang, jadi amal te persareng bantu ye aranne maliah. Ye te sareng bantu sosial ndih tipaq musibah. Nah, terakhir jemaah sekalian tene, sendeq manine insyaallah bija jarin te si Mukim gin libur leq Ahad. Ndeq lon Ahad, araq undangan de, naraq bija jari saq araq mondok lite, Ahad dah hadir kelemaq, ndih. Nah, langsung bagi rapot sekolah si mondok, due rapotne, rapot sekolah bareng rapot ngaji. Nah, jemaq dah hadir, tene leq jelo Ahad langsung perpulangan, ndih. Langsung perpulangan putra-putrinte si mondok. Insyaallah wah Baihaqi meq suratne laguq piran undek kan wah tanda tangan dah suratne laguq lebih awal tiang sampeang. Ndih, sambil jemput bija jarinte si mondok, nah, leq jelo Ahad dah pade hadir, ya. Dah hadir untuk dah jemput bija jari nuh. Nah, nanti laguq araq acarane mungkin sampai jam pire kan, araq acarane sekeci mungkin, nah, ampun dah pade langsung, nah, harap kita lemaq selesai, sesuai undangan, lemaq dateng ndih, kita lemaq selesai. Nah, ini permakluman terakhir, toq tengaji minggu sine, ya, minggu sine araq due laporan, ndih. Jemaq suleqne leq jelo Jumat sine leq Keroye, laporan ndih, Keroye, sedangkan leq jelo Selase leq Popondong Lauq. Ya, Popondong Lauq kena ape, mule gapuk, ape, mule Anjani Barat laguq ndeqman tanggal bulan, tanggal 29 Sabtu. Jadi ndeqman teme jadwalne Anjani Barat. Biase ye minggu pertame kena ndeqman tanggal bulan. Berarti ndeqman berite tanggal 29. Ndih, laun Sabtu mudi lah insyaallah. Ndih, enggak due tempat minggu sine, leq Jumat leq Keroye bareng leq jelo Selase leq Popondong Lauq pengajian te. Ndih, kanggo nuah ruane. Jadi permakluman siq tiang sampeang. Engkah ite mare biase sih ndeqman tepade akhiri jemaah sekalian. Pertame tepade bareng-bareng hadiah pahala Fatihah tipaq selapuq gurunte siq wah ngajar ite. Mudah-mudahan jari inget leq gurunte selapuqan. Al-Fatihah. Siq kedue, tipaq tokoh agame, tokoh masyarakat, muslimat, fatayat, selapuq siq wah ninggal dunie. Mudah-mudahan segala mari ibadah terima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Bareng tene papun si Majid, nah, doa nih, Majid ini papun si ning ini nih. Araq papun ini nah ya arane jekene sikir, sikir ape, sikir, bilang kelem, ndih, bilang kelem sikiran sine, ndih, deman si wajlu. Nah, Yesus dengan ite pade bareng-bareng ndih ada baca Al-Fatihah. Mudah-mudahan amal ibadah terima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, khusus tipaq Inaq Akhyar, ndih. Al-Fatihah. Kurang lebihne siq tiang sampeang, tiang mohon maaf. Tiang akhirin, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.